Also wirklich klasse Produkt, super verarbeitet, einstellbar von 80 Grad bis 200 Grad. Zeit ist einstellbar von 1 Minute auf 20 Minuten. Nach Ablauf von der Hälfte der Zeit steht hier TRN noch für Turn, dass man einmal rausnimmt und das Gargut dann halt drehen kann. Verschiedene Programmmodi zur Vorwahl sind hier, wenn man da dort anklickt für Pommes, ein Programm für Fisch, für Fleisch, für Kuchen, alles was man so halt machen möchte in der Heißluftfritteuse. Hier in dem Garraum, das ist herausnehmbar, kann man herausnehmen und dann halt entsprechend einfach säubern, also wirklich einfach säubern. Beschichteter Garraum, genauso wie das Einlegegitter beschichtet ist. Man könnte es auch noch auf Hälfte der Höhe aufgrund der Gumminoppen halten, dass von unten noch mehr Heißluft rankommt ans Gargut. Also wirklich alles in einem Top und Leistung zufriedenstellen. Das Einzige, wenn man normal zuschiebt, dass hier immer der kleine Spalt bleibt. Man muss halt wirklich kräftig, dann schließt es halt. Also ansonsten, ja, wirklich top. Super Verarbeitung und ja, macht was es soll. Aber bitte beachtet, sie geht nur bis 200 Grad, andere Heißluftfritteusen gehen bis 220 Grad oder bis 230 oder 40 Grad, die geht halt bloß bis 200 Grad, aber für normale Zwecke, Brötchen aufbacken, Pommes, Kroketten, Mannen, Schafskäse im Ofen backen, keine Ahnung, was man alles noch machen möchte, vollkommen ausreichend. J'ai acheté le air fryer, du coup, le Secotec. Du coup, j'ai pris un grand. Là, il y a les poissons panés. Et là, j'ai mis des pommes de terre, un peu de pommes de terre et tout en frites pour voir ce que ça donne. Et moi, je peux enlever la séparation au milieu pour faire un grand plat. Du coup, je vais le mettre, je vais voir ce que ça va donner. Enlève tes mains, Naïm. Voilà, donc il s'allume. Là, d'après ce que j'ai compris, là je vais mettre poisson, je vais rajouter 15 minutes, ensuite le R c'est les frites, voilà, et je vais mettre en synchro. En mode synchro, et normalement quand je le mets en mode synchro et que je le lance, voilà, celui-là il va se mettre en pause le temps que celui-là il arrive à 15 minutes et ensuite il va enclencher celui-là. Comme ça cuit en même temps et c'est synchronisé. Franchement il fait pas beaucoup de bruit, je m'attendais à ce qu'il fasse vraiment beaucoup de bruit parce qu'ils disent qu'il fait énormément de bruit d'habitude, mais franchement ça va. Ça va, franchement. On va voir ce que ça va donner. Je vous présente mon air fryer, 6 coffrets, hyper puissant.
Et un bac énorme. Regardez-moi cette cuisson. Légumes au air fryer. Testé, approuvé. En fait, j'avais peur des commentaires négatifs, mais je suis très contente. Il n'est pas cabossé, je l'ai reçu hier, testé le jour même. J'ai testé les frites surgelées, top, et j'ai testé les frites maison aujourd'hui, top. Que muy contento con ella. Me ha servido demasiado, demasiado.